ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым, тынглайгъанлар ва бары да къарагъанлар. Бугюн, Аллагь буюрса, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадислерин охуй туруп, намазлагъа байлавлу, айрокъда жамаат намазлагъа, шо гьадислерден гелдик 1091-нчи гьадисге. وعن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتخلل الصف من ناحية إلى ناحية. Бара асгьаб айта: сиз гьали гёргенмисиз, шулай межитни имамы, сюйсе жамаат межитни имамы болсун, яда уллу жума межитни имамы болсун, Пайхаммарны суннаты болуп токътай, Пайхаммар этген затны заман-заман эте туруп гёрсек. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны заман-заман этген буса, заман-заман шону этмеге суннат бола. Бу асгьаба айта, гёрген асгьаба айта, Пайхаммар не эте эди алайгьиссалату вассалам жамаат намазгъа адамлар тургъан заманда? Ятахаллалу деп айта. Ятахаллалу деген зат, муна шулай, сакъалынга шулай этсе, амажуна шо тахаллул деп айта. Ай, аякъларыны арасына гирип-гирип къарай. Бир янындан бириси янына багъып айланып чыгъа. Ямсагьу судурана ва манакибана дей. Гирип, биринчи якъдан, алгъа чыкъгъанлар бар буса, шу тёшлеринден шу этип, ямсагьу деп ишип-ишип, уруп, акъатай, тартып алып, алып гел деп тюгюл, ишип, артгъа бар. Тюз этейик. Ва манакибана, инбашларыбызны да. Ай, арасы айрылгъан буса, тийдирип, тийдирип бар чы инбашларын. Шу кюйде Расулуллагь алайгьиссалату вассалам юрюй эди. Мундан биз англама зат бар бизге, бек арив. Нечик Расулуллагь саллаллагьу алайгьи вассалам асил хасиятларындан нечик простой адам болгъан. Нечик йымышакъ, енгил адам болгъан, халкъгъа ювукъ адам болгъан. Арасына гирип, бу юрегинде уллулугъу бар адам этеген зат тюгюл шо. Гьа, туругъуз намаз къылмагъа. Аллагьу акбар. Нечик Расулуллагь алайгьиссалам адамлагъа ювукъ болгъан. Адамланы бир-бирине ювукъ эте болгъан. Гёресен, инбашларын тийдирип, тёшлерин сыйпап, артгъа тайдырып, тюз токътатып барын да бир йимик. Ва дагъы, ва якъулу, Бара асгьаб айта, Пайхаммар шулай айланып, шулай затлар этип айтма да айта эди: «Ла тахталифу, фатахталифа къулубукум». Сиз бирев-биревге арагъызны къаршы тургъузмай, то есть ровный болугъуз дей, тюз болугъуз деген. Юреклеригизде сиз тюз болмасагъыз, юреклеригизде тюз болмас деген. Муну маънасы янгыз жамаат намазгъа тюгюл. Эй, бусурманлар, муну терен маънасы бар. Кёп айрылмагъыз. Бирев-биревден тенг туругъуз, адилли болугъуз, тюз тутугъуз, тюз сёйлегиз. Ян тартмай, янчмай. Шу бары да шо учун. Къачан сиз Аллагь учунлукъ тайып юрегигизден ян тартмайланы, бирев-биревню, биревню гётерип, биревню ер этип, бу меники, бу сеники деп шулай башласагъыз, Аллагьу Таала, Пайхаммар алайгьиссалам не айтды? «Тахталиф къулубукум». Сен себепни тутдунг чу. Яман себепни, яман болур юреклеригизде дей. Бу юрек гёрюнюшде этилеген затгъа гёре юреклерде бола. Адамны бетине яман къарап, артда яна настроениясы неге бузулду десенг, неге бузулмас? Мен яман къарадым чу. Шу бирев-биревден шулай гелген. Ва кана якъулу, дагъы да Расулуллагь алайгьиссалам айта эди шу сёзден сонг: إن الله وملائكته، إن الله وملائكته يصلون على الصفوف الأول. Аллагьу Таала ва Аллагьу Тааланы малайиклери дуа эте. Ай, Аллагьу Таала дуа этеген заманда, муну маънасы, Аллагьу Таала айрыча рагьматны гёзю булан къарай биринчи сафулагъа, деди, алдагъы сафулагъа. Ва малайиклер де дуа эте. Малайиклени дуасы нечикдир? Малайиклер, я Аллагь, айрыча дуасы бар. Биринчи алдагъы рядда токътасанг, межитге баргъан заманда, жамаатгъа, жумагъа, малайиклер де: «Аллагьым, геч шу Ильясдан, – дей, – яда Умардан, – дей, – Аллагьым, сен шугъар рагьму эт». Сен межитге баргъан заманда сен артда болсанг, сагъа дуа этмей. Сени проблемаларынг бар буса, къыйынларынг да бар буса, аврувларынг бар буса да, ненг бар буса да, сен жума болсун, жамаат болсун, биринчи сафуда, биринчи сатруда болсанг, Аллагьу Таала да рагьматны гёзюнден къарай, малайиклер де сагъа дуа эте. Жамаат намазларда болсанг не эте, жума намазда болсанг алда, дагъы да гючлю бола чы дуа. Неге, жумада сыйлы гюн, жумада дуагъа жавап берилеген сагьат бар. Шо саялы болгъан чакъы къаст эт алда болмагъа. Озокъда, имамны артында охумагъан бусанг, зат да билмей, имамны артына тийип токъта деген зат тюгюл. Эгер де охугъанлар бар буса, имамны артында тюзлемеге, ошибкасы болса, не болса да, билеген адам болма герек. Неге, Пайхаммар алайгьиссалам гьадислерде гьали гелеген айтажакъ: билегенлер имамны артында токътагъыз бир башлап. Гёресен, шуну билсенг, адам къаст эте. Малайиклени дуасын алайым, гелгенме гелген, не этейим, бу ерде токътасам, бу ерде токътасам, о дуадан магьрумсан. Булай болагъан дуалар да бар, межитге гирип, намаз булан тургъан чагъы заман. Но олагъа да дуа эте чи малайиклер десенг, алгъа гелесенг, айрыча бир дагъы дополнительный дуа бола. Аллагьу Таала яхшы биле муну баракатын. Сафуну тюзетмек борчдур дей, вужуб дей. Бар. Намаз борч йимик, намазны ичинде де сафуну да этмек борч. Гьали шахматный кюйде тизилме намазда ярамай. Уже гюнагь да бола. Неге, борч затны этмей тура. Борч жамаатны къайдасы шу кюйде тюз болмакъ. Биринчи саф лап сыйлысы бола, ондан сонг экинчиси, ондан сонг уьчюнчюсю. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Малайиклени дуасы сагъа нечик бола? Айтыгъыз. Гьали айтдым. Малайиклер не деп дуа эте биринчи сафудагъылагъа? Аллагьым, шу адамдан геч деп. Аллагьым, юсаллуна, дуа эте деп къойгъан. Дуа эте деген заманда малайиклер сагъа геч деп тилей. Аллагьым, шуну юрегинде къайгъысы бар, къайгъысын тай деп. Дуа дегенде общий. Именно дословно бизге эсгермей, дуа эте малайиклер деген. Дуасы нечик бола? Гечмекни тилеп, къайгъыларын тай деп, аврувларын тай деп, ишлерин онгар. Аллагьу Таала. Гьа, бир яхшы адам дуа эте буса, барыбыз да амин, амин дейбиз. Бу ерде малайиклер дуа эте буса, нечик дуасы болма герек оланы? Валгьамдулиллагьи раббил аламин.